I understand how you might feel about this video, but I want you to know something. That's why I wan use Pidgin English talk am. I dey see many video. People go dey say we no dey patronize our own. We no dey buy cake for black people hand. We no dey buy cake from Nigeria person, from our own sister. I wan give you my reason today. I have never come out in public to comment on it or to say anything regarding it. But I wan give you my own reason. I be one of those people wey you dey talk to wey no dey patronize them. Wanna give you my reason. This bread, this morning, I dey cook, see am. Na food, na food these things. I dey do surprise birthday party for my partner. Okay, I dey cook by myself with these goodies underneath there. You know why? Because of this same reason. I no wan just give anyhow person. Na small thing, I go do am by myself. No problem at all. Because of this thing, I dey cook for kitchen. My daughter, you know, I got juggle everything together. That's what being a mom is about, isn't it? I say, okay, you go eat Nigerian bread. I no bring the name of the bread come out just yet. Maybe I'll give una a little bit. Maybe they know their products. All right, close, cover the name. I sliced the bread. Last night, I eat this bread, okay? I was hungry. All right, it's normal. 1 o'clock in the night, I was hungry. I get up, come cut bread. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my ogbonge people, my swagalicious people. I see one video wey Ekia Queen do, when she dey talk say e see video wey somebody do, say e get video wey somebody do wey say dem no dey like to support our own. If our people dey do something, our fellow Nigerians no wan support them, say e no good, and of which is really truth. Why e be say we no dey support ourselves? Una go fit help me answer this question. Why e be say we no dey love ourselves, really? Only where una dey support na where dem dey do saga. If person dey do something, why una no dey like to support am? Ekia Queen say im get im own reason, say the person say e no dey support people wey be say the person dey do cake. Say why we no dey like to do cake for our Nigeria people hand, you know. So I go put the video, make una listen the reason wetin she talk for her own, wetin make dem no dey like to support their own. E say she go still come talk am the reason why e no dey do cake for our Nigeria people hand. And many people really, I no really know the reason why dem no dey like to do cake for Nigeria people hand. Like, the thing dey really dey shocktalize me, really. So many people don complain for this thing tire. Say our Nigerians no dey like do cake for our Nigeria people hand. And our Nigerians, they sabi do, eh? For me o, if my children wan do birthday, na Nigeria people hand me for dey do cake. Yeah, I prefer to do for our fellow black, even though no be Nigeria, but e go be black person own, you know, and e go really do am, e go make sense, you understand? So I go put the video, make una still look the reason, the wetin Ekia Queen talk for the video, and I will still leave una comment for the comment section. Thank you, my darling people. Take care. Bye. Hi, I understand how you might feel about this video, but I want you to know something. That's why I wan use Pidgin English talk am. I dey see many video. People go dey say we no dey patronize our own. We no dey buy cake for black people hand. We no dey buy cake from Nigeria person, from our own sister. I wan give you my reason today. I have never come out in public to comment on it or to say anything regarding it. But I wan give you my own reason. I be one of those people wey you dey talk to wey no dey patronize them. Wanna give you my reason. This bread, this morning, I dey cook, see am. Na food, na food these things. I dey do surprise birthday party for my partner. Okay, I dey cook by myself with these goodies underneath there. You know why? Because of this same reason. I no wan just give anyhow person. Na small thing, I go do am by myself. No problem at all. Because of this thing, I dey cook for kitchen. My daughter, you know, I got juggle everything together. That's what being a mom is about, isn't it? I say, okay, you go eat Nigerian bread. I no bring the name of the bread come out just yet. Maybe I'll give una a little bit. Maybe they know their products. All right, close, cover the name. I sliced the bread. Last night, I eat this bread, okay? I was hungry. All right, it's normal. 1 o'clock in the night, I was hungry. I get up, come cut bread, nyam nyam with that sleep, put butter inside, go back upstairs, go eat am inside bed. Yeah, that's what I do. Okay, because of this goodies down here. This morning, I dey cut this bread for my daughter. See wetin I see for inside bread. See am. You know wetin be this? Wire. Okay? You know wire. 'Cause na pidgin I wan take talk am. And I'll tell you wetin wire mean. Na this one we dey call wire for Nigeria. Wire. Wire. They're not careful. They think they have nothing to lose. That is the reason I don't patronize them. If you get name, they'll say, "Ah, when you do your birthday, you no buy cake." That girl dey do, I no dey buy. You know why? Na house e dey do am. I don't know how careful he or she is about hygiene. Many people dey cook, you don't wash your hand before you touch public. See, when you're cooking, you cook with love. If you no wan cook, no cook. When you cook, you cook well. This is ridiculous. See, I'm inside bread. Look at, really, I'm filming. See am. Oh, sorry. See am. Wire. Look at it. Cheese. Can you see this? E get couple. See. Fuse. Inside bread. Look at it. It was here. It was there. There. My baby is only 5. What if I didn't see this? And what if last night when I came downstairs, I was the one who ate this bread and ingest that with my condition? Nigerian bread. I no buy sliced bread for here make I see am because they know the consequence. They know the repercussion of this. You think it's now I fit sue these people? These Osunde people now, you think I can sue them? You think I can come out in public with this and I'll succeed with our people with this bread? I'll give it a try. I will do. How on earth this thing take enter bread? Where are you baking this shit? Where? Una wan cook for person, dem first tell una say wash hand before you wash hand. As I'm talking now, you think I'm gonna touch food? Wash your bloody hand.